بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ពុំអ៊ីស្លាមទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់នៅក្នុងមេរៀនតៅហ៊ីតរបស់យើងថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកយកជំពូកមួយនៅក្នុងគីតាបហ្វាត់ហុលម៉ាជីឌីសរហ៊ីលគីតាបតៅហ៊ីតដែលជំពូកនេះនិយាយអំពីមានអ៊ីស្រីគីអានណាហ្សរូលីហ្គៃរិលឡាហ៍មានន័យថាថិតនៅក្នុងប្រការសារិកនិងអល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានតាឡាការប្រាថ្នា ឬក៏ការសច្ចាទៅចំពោះបុគ្គលណាមួយឬក៏អ្វីមួយផ្សេងពីអល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានតាឡានេះជាចំណងជើងដែលអ្នកនិពន្ធបានលើកឡើងយើងមើលអំពីហុគមដែលតាក់ទងនឹងបញ្ហាការណាហ្សរឬហៅថាប្រាថ្នាឬក៏សច្ចានេះចំពោះអល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានបាតាឡាហុគមអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើប៉ុន្តែឧលមៈខ្លះបានលើកឡើងថាជាប្រការមួយមិនគប្បីទេ ព្រោះការសច្ចាចំពោះអល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានតាឡាមានន័យថាម៉េចគឺចង់សំថាថាបុគ្គលម្នាក់គាត់ដាក់ភាពចាំបាច់លើខ្លួនឯងដើម្បីគាត់ចង់បានអ្វីមួយពីអល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានតាឡាឧទាហរណ៍ថាបុគ្គលម្នាក់គាត់ឈឺឬក៏សាច់ញាតិរបស់គាត់ជាអ្នកឈឺជួបម្លើផ្សេងៗអញ្ចឹងគាត់បានដាក់លក្ខខណ្ឌលើខ្លួនឯងថាប្រសិនបើអល់ឡោះឲ្យ ខ្លួនគាត់ឈឺជាពីជំងឺនេះឬក៏ឪពុកគាត់ម្ដាយគាត់ឬក៏បងប្អូនគាត់ឈឺជាពីជំងឺនេះឬក៏រួចផុតពីជំងឺបលើនេះគាត់នឹងបួសបីថ្ងៃឧទាហរណ៍ឬក៏គាត់នឹងត្រូវទៅធ្វើហាជីឬក៏នឹងត្រូវទៅធ្វើអ៊ុំរ៉ាអញ្ចឹងគាត់សច្ចាចំពោះអល់ឡោះរបៀបនេះចេះហុគមវាកាលណា គាត់បានដូចបំណងអល់ឡោះដកបលើចេញពីគាត់ឬក៏ពីក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់គឺយ៉ាងបាច់គាត់ត្រូវតែបំពេញកាតព្វកិច្ចនេះត្រង់នឹងហើយបានជាអ៊ុលឡាម៉ាលើកឡើងថាហុគមណាហ្សរចំពោះអល់ឡោះជាម្ចាស់គឺមិនគប្បីទេមានន័យថាអល់ឡោះជាម្ចាស់មិនបានដាក់លក្ខខណ្ឌថាអ្នកឯងសុំពីខ្ញុំឲ្យជាឲ្យរួចពីបលើអ្នកឯងត្រូវប្រគេនខ្ញុំតាមរយៈការបួសឬក៏តាមរយៈអញ្ចេះឬអញ្ចេះអត់ទេ គឺឲ្យតែយើងទៅអើដោយអ៊ីខ្លាស់ចំពោះអល់ឡោះជាម្ចាស់តែប៉ុណ្្នឹងឯងប៉ុន្តែបើក្នុងករណីបុគ្គលនឹងគាត់ខ្លួនឯងជាអ្នកដែលដាក់លក្ខខណ្ឌសម្រាប់ខ្លួនឯងគឺត្រូវតែបំពេញដោយអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បានបញ្ជាក់នៅក្នុងគម្ពីរអល់កុរអានថាយូហ្វូណាប៊ីននាហ្សរីវ៉ាយ៉ាខូហ្វូណាយ៉ូម៉ាន់កានាស៊ររុហ៊ុមុស្តាតីរ៉ាមានន័យថា អ្នកមូស្លីមឬក៏អ្នកដែលល្អអ្នកដែលត្រឹមត្រូវណាគឺជាអ្នកដែលបំពេញនៅការសច្ចារបស់ខ្លួនដោយពួកគេខ្លាចថាថ្ងៃមួយគឺជាថ្ងៃដែលអំពើអាក្រក់របស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់ត្រូវបានអស់បន្លាយលាតត្រដាងគេឃើញទាំងអស់អញ្ចឹងមានន័យថាការណាដាក់ភាពសច្ចាឬក៏ប្រាថ្នាដោយភ្ជាប់ទៅជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌត្រូវធ្វើ កាលណាបានដូចបំណងមែនគឺត្រូវតែបំពេញប៉ុន្តែអ៊ុលឡាម៉ាបានលើកឡើងនៅក្នុងតាមរយៈប្រសាសន៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សុសឡាមដែលលោកបានមានប្រសាសន៍ថាមិននាដរ៉ៃយូទីអល់ឡោះហ្វាល់យូទីហ៊ូវ៉ាមិននាដរ៉ៃយ៉ាស៊ីអល់ឡោះហ្វាឡាយ៉ាស៊ីហ៊ីមានន័យថាបុគ្គលណាហើយដែលប្រាថ្នាឬក៏សច្ចាក្នុងការគោរពអល់ឡោះជាម្ចាស់ ផលយុតិហ៊ូឲ្យគេគោរពសក្ការៈចំពោះអល់ឡោះចុះដែលឡែកបុគ្គលណាហើយដែលបានប្រាថ្នាឬក៏សច្ចាថាទង្វើនោះថាសច្ចាឬក៏ប្រាថ្នាក្នុងន័យធ្វើអំពើម៉ាក់ស៊ីតនឹងអល់ឡោះផលយ៉ាស៊ីហ៊ីកុំធ្វើអំពើម៉ាក់ស៊ីតនឹងអល់ឡោះអីសោះចឹងចង់និយាយថាតាមប្រសាសន៍នេះគឺចង់រំលឹកថារាល់ការណាហ្សរ ដែលបុគ្គលម្នាក់គាត់ដាក់លក្ខខណ្ឌដូចខ្លួនឯងហើយពិនិត្យទៅលើទង្វើនោះបើទង្វើនោះជាទង្វើអ៊ីស្លាមបង្កប់ប្រាដោយលើកឡើងបាញ់មិញថាគាត់ប្រាថ្នាថាបើបានដូចបំណងគាត់បួស 3 ថ្ងៃ
rồi còn bùa phần đi thứ ngày rồi còn phần thứ ngày rồi còn thưa ca so đã có nở vậy để chỉ cần mình xin bỏ qua từ lớp lớp sọc chứ ba rồi còn từ thu ôm ro rồi còn từ thu hay gì anh ấy sẽ tài chí y bà đất đại đại sọc chứ ba chẳng bà con sạch cha rồi bỏ rồi còn y bà đất từng ở đi vì là con ban đôi bóng nó trong thật tôi từ quanh bà y à vậy để con sạch cha nó vì chuyện phương mã xin được ở lo công thừa sao miền đây là mình mến chỉ cần tập một cách theo bóng bình đi tụi bây chỉ con ban đôi bóng nó hai cả đời đôi ưu thì họ mạnh mẽ là xong ở chi xong ở đây xong ở đây xong ở đây bờ lơ ưu thì họ vẫn thả với đại con sạch giá nó mới chưa phơ mà xiết ưu thì họ thả pro sân bà Allah ơi lần chi lần sống đặt sổ ra mà đo bự bị đo bự có bực vô tôi đặt cả lại đi ơi này đi tình ở đây phát ảnh nó cứ miền đây là sổ ra không có mấy hết lắm nên mình ai tiền chắc mình ai tha ban Paul miền đây là Allah ơi chi ơi ta bầm đo hoặc luôn hết hai bài tôi chỉ thừa phương mà xin nó cứ đại trà tụ bấy bán sạch cha hai cả đời ở đâu thừa ấy được à ở miền đâu thừa ấy được à nhưng mà ở đây đây ijma ulama ban lượng lang thà là giờ yuzul wafa bin nazarin maksiya miền này tham mình trớ bổng pin cái tập và cách từ lơ ca sạch cha rồi bỏ luôn tê bỏ sân chỉ ví ca sạch cha nó từ lơ ông phơ mà xin rồi bỏ lọt cho mẹ cha ở đây hai đại chưa bị xét kỳ dương từ tám prasah rồi bỏ nabi dương muhammadun sallam bành bình này ai à ní cứ chỉ ở với đại tiện tôn được bao nhiêu ha, Phật tha được cả ca sạch cha sọp chấp hạp. Và tay được không mê đến được bao nhiêu ní, cứ chụp bụng mũi là niệm bôn bàn lược lá thá. Thật được không Phật ca sẽ rích Phật sân ba sạch cha, tôi chụp bụng đẹp xanh ra vì ổn lọ. Nhưng đang từng ọc ní hay tha tùng vơ ở với từng ọc. Rư ca sùm nôm bố ở với từng ọc, bì mà khlốc rồi bỏ ổn lọ tôi chụp bụng ổn lọ. Cứ miên tạo ổn lọ tại mỗi cốt đây trên đại xâm rạch. Chẳng phải sân mà miễn tại Allah trong mỗi quốc gia này xâm rãi tăng ca sạch cha tăng ca phát ngã trong bản đi cứ miễn tại Allah thì chẳng phải sân thì dân đô tự đau tổ rôn đẹp xê bình chun được gọi ca cái hạ thà bận đô ca sạch cha đó bỏ dân mân từ chung phụ Allah thì miễn là mân sạch cha chung phụ Allah thì bài thì sạch cha chung mỗi nơi mà không có được gọi vãnh bụng xê đại vì sất tư chư ca bằng ca đó bỏ Allah cho mẹ chá anh nó sẽ được Allah rồi dân đang từng ọc này là miễn tại Allah trong mỗi quốc này chỉ nhé bắt đó nở vầy vầy đấy mà khóc cho bạn hãy đó là dương phân mình phân nè đây miền là tập hiệp áo bài thì dịp phân nè đấy trâu phân thì đấy rừng ấy đấy Allah cho mình chắc hãy đỏ ở đây đỏ đi chân vị thất nó không bà ca sẽ được Allah hồ subhanh wa ta'ala đôi chân này ca sẽ trả đi bà sân ba mình chạm bạch thì không ở sao bà cái anh lưu về thư ở cả anh ấy dương dương bị ca sẽ trả sổ cho bạn bà sân mây là bị dương Muhammad sallam cứ miền nè khác sạch cha, phê đại chua bị bắt, chủng ngư đưa câu bị bắt xem xin còn chết tại đại tùm hôm nay ca sạch cha một quán nước thùng đó là phê ban đôi bầm nón ở lo áo ấy tâu bầm phê nhà ca sạch cha một quán thượt cả thượt cả tiền còn phần tay dương sừng kết khơi thà bầm phô nó bỏ dương à vậy đại quán đại chỉ lẽ khả năng sạch cha thôi nữa trên mà sẽ nát phân vì sát được gọi là khá có tha rồi hỗn độn khá tha buồn mà ngay vì ngay anh đang quyết tích ai thưa bạn còn tại tập trung và nhát prosen bao nhiêu là giờ đã thôn mu thì họ thả lần tới tại sự giờ lo prosen bỏ lo ao lần rui bờ lơ được gọi rui bị chui scat được gọi bong ô được gọi bốc mà đai bao nhiêu rui lần đang sầm lệ cô bạn mà các bạn cô mà các bạn u từ họ chẳng bờ sân chỉ không cả đây đã lo ao hết nè và giúp tôi tại thuê cô bạn cho và giúp ai chẳng cần phải giải ở miền là tập hiệp cả nào ở miền là tập hiệp cứ chỉ bạc tiền tiền bọn miền là tập hiệp cứ từ xài tao thấy bẩm bình hai đại kêu thân hạ môi tiết nè khá con sạch cha về thôn về đặng đặng đã đầm lái nó về thôn đó là thưa cả đó hô đó luôn sạp nó là thưa bản ở là tập hiệp chẳng nè đại tao thưa cái cứ nè đại chỉ hào cái hào thầu lý sai và lý rồi bỏ nè đại tao tuôn một đạo hiệp nó chỉ nè tôi không trâu chương trình đó đi cứ trong bằng hành pháp tha pe khla bọc cô mà nè có tha hai bàn tay về bồng về nón rồng khá để có về nón cá bẩn túc nó bị thẹn mà lừa nè khảo chứ có miệng đây chương gì ở quay đây chưa đầm nón sai đó lỏ pro Allah chưa mà cha trong mình tiêm tia thì chương bởi dương trong ba nó dương từ ao xong pro Allah chưa mà cha xong đời smart trăng xong đời Allah mình tiêm tia ở đạ quay muối đang bấy tu tuệ được cả xong đây ở đây chẳng xong miền ca prong phải giác cho phục ca nà rớt để sọc cho bắp còn nơi ta viên ai ca nà bà nhà hát
tôi từ quên bảo sập cho bác bên đây thà thật nó không bậc cao sẽ đến Allah Hosma kiểm tra bởi dân dân đập xe ở quên một xe cái cho Allah thôi chứ nếu đại dương sẽ cha cho mùi đôi khi này dân sống cho Allah Hosma hoàn toàn kiểm tra ở dương mà sẽ làm mạnh ở bì ca sẽ cha đã khóc rồi có sẽ cha từ lừa quay đã trở hai miền là tập hiện phơi sống cho Allah kiểm tra sống luôn còn ta quay để chỉ cả lõ cứ công sạch da thông cái lô về tàu ở ruồi hơi bờ ót tập ót có căn tay prasa hơi đây vào sau là nabi gina muhammad wa ala alihi wa sallam assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh.